Helo pawb, Hein Thomas dwi'n arbenigo mewn cynllunio ffasiwn a heddiw dwi am ddangos i chi 2 wan o ffordd sut i wneud crys tŷ taidau yn debyg iawn i hyn yn defnyddio nwyddau o gwmpas y tŷ. Mwynhewch! Bydd yna angen crys tŷ lliw olau, crys cotwm sydd am weithio orau ond allwch hefyd defnyddio unrhyw ffabrig naturiol. Llyfn ffabrig, ffabrig daiwch ddewis, clingfilm neu bag plastig, bandiau elastig neu cordyn, hyn bowlen neu bwced i gymysgu llyfn ynddo, ychydig o ddŵr i dampio'r crys a menig. Rinswch y crys tŷ mewn ddŵr. Mae angen i'r crys tŷ fod yn damp. Gosodwch y crys tŷ yn fflat ar y bwrdd. Gwnewch eich patrwm delfrydol rwy'n creu effaith chwilio heddiw gan dechrau o'r canol. Clymwch y crys tŷ yn sownd efo bandiau elastig. Hwn yn cadarnhau ei bod yn aros yn ei le. Rhowch y crys tŷ yn y llyfn ffabrig am tua 2 funud. Tynwch y crys tŷ allan o'r llyfn a'i rapio yn clingfilm am tua 2 awr. Gadewch y crys tŷ i aros yn y clingfilm am 2 awr.
Tynnwch y crys T allan o'r pensl. Tynnwch y bandiau elastig bant. Yna, rinswch y llifyn allan. Rhowch y crys T yn y peren golchi am golchad cyflym.